Shmai a chroeso I rhaglen 3 o Periscope Pobl y Rhondda. Ymddeiriadau am ddechrau mor hwyr, yn anffodus oedd trafferthion Wi-Fi dyn ni yn Parc Trydydd. Ni mas awn ni'n ôl yn lle oedd signal dyn ni I ddechrau. A os chi eisiau dilyn, chi yn dilyn os chi'n gwylio hwn, ond I rai o chi sy'n eisiau, edrych ar dyna fi chi angen dilyn ar Periscope, S4C. That's a tic bod I ddweud bod ni'n fyw. Does dim tic ar y foment. Ond heddi mae dyn ni 2 person golygus. Ti'n tweeto? Ydw, fi'n tweeto? Mae dyn ni Osian Williams a Nia Jones. Mae Osian, fi'n quite cofio beth nes I wneud ar y gyfres yma. Work experience. Profi gwaith, profi gwaith ar yna. A ti nath, wel, nath I ddweud be nes ti am y gyfres yma? Fi oedd yn gwneud camera cyfarwyddo ar y gyfres yma, a fi o Pontypridd yn reiddiol. Dim really Rhondda, ond fel plastic Rhondda. So, fyna, just fyna, chi'n gallu gweld efo Just fyna, ie. Ond yn dywyll, felly chi'n methu gweld erbyn hyn. Context. A Nia Jones, ti'n byw yma, just lan lôn. Ond ti'n gweithio, chydig yn bellach I ffwrdd na Pontypridd. Ie, fi'n gweithio yn Pontypool, yn ysgol Cynwyllw. Ond fi'n cyn disgybl y cymer a hen ffrind. Ie, felly, wedi dechrau band, mae'r raglen yma, fy hoff raglen I, ddechrau band, achos mae fi gyd am plant pobl ifanc, a pobl chi ddim fel arfer yn gweld y teledu, a sydd ddim yn cael band wedi dweud, neu ddim yn cael beth yw band nhw ar gwahanol bethau. Mae cwbl o bethau controversial wedi cael ei ddweud heno, ond I ddechrau band, beth oedd band yn amlwg, ti wedi ffilmo fe, Nia, tro gyd I weld y raglen yna. Yn gafon gwbl, beth oedd band chi am yr... Wel, I ddechrau band, yr golygfeydd. Mae lot I bod yn sôn am y golygfeydd. Credu y golygfeydd yn hyfryd. Fi'n credu mae'r cyfres I gyd yn arddangos y Rhondda mewn golau delfrydol, yn dweud. Mae'n dangos plant, mae'n dangos cynhadledd newydd. Felly dwi'n credu mae'n positif iawn, mae'n creu argraff positif ar bawb. A ni wedi cael lot o wan, fel wrthos diwethaf dyn ni Dilys, oedd yn 91, ond hefyd ni wedi cael yr un fanca fi'n meddwl, sef o'r belled, yn 15. Ond nid mae'r iaith yn wahanol, mae'r acenion yn wahanol, mae'r iaith chydig yn wahanol. Fel athrawes, fi'n nabod yr acen, achos fi'n gweithio yn yr ysgol, ond hefyd fel cyn-ddisgyblion. Dyw e ddim rhy bell I fod o beth y fath o iaith yn ni arfer siarad pan ni yn yr ysgol. Na. Ydy chi'n meddwl yr un fath o iaith a beth chi'n clywed? Fawr ar y ffordd mae'r Cymraeg cael trosglwyddo. Fi'n meddwl mae gwahaniaeth wedi bod rhwng falle ffordd o'n i'n siarad a trafod a sydd yn digwydd nawr. Fi'n credu mae lot fwy o Saesneg yn dechrau tueddu dod yn trwy. Ond mae'r plant yn hyderus, maen nhw'n defnyddio fe, maen nhw'n positif wrth defnyddio fe, felly mae'n arbennig I glywed. A chi'n credu, bod yr iaith yn berffaith, chi'n meddwl dylsem fwy o bobl ifanc bod ar y teledu, dyw'r iaith ddim yn berffaith, ond maen nhw'n pobl, maen nhw'n onest, so ddim beth, maen nhw'n bendant yn onest, ond hefyd bod nhw'n dweud pethau, falle mae'r pobl chi fel arfer yn gweld y teledu, yr eisteddfodwyr, yr siarad cyhoeddus. Fel cywerdeb iaith yw'r prif amcan o unrhyw raglen Cymraeg nawr. Os ni moyn hybu'r iaith Cymraeg, ni moyn gwella fe, mae pwysleisio cywerdeb yn mynd I roi pen tost I pawb, fel bachgen oedd nodi, mae angen I newid y ffordd ni'n defnyddio'r iaith Cymraeg. Credu mae'n bwysig bod ni yn gweld, mae pwysleisio reolau iaith yn mynd I diflasu plant yn syth. Dwi yn meddwl mae cywerdeb yn rhywbeth bwysig yn y pen draw. Mae angen I ni cael plant yn rigl cyn bod nhw'n I ddefnyddio fe, o ddydd I ddydd. A Osian, o ti'n Is ti ysgol, ddim i'r cymer fel fi yn ni, e? Nes I Rydfelyn.
mae'n exactly fel ti'n newydd gweud, really, yr unig ffordd i ddysgu mewn ffordd positif yw ddim i ffos yn rhywbeth am plant o'n i'n neud yn rhan o bywyd chi yn ytrach na rhywbeth o cosp. Oedd lot o plant yn ysgol fi'n cael eu cosbi o siarad Saesneg. Dwi'n meddwl bod yn gweithio o gwbl. Nag yw. Oedd y cell cosp yn ni, oedd e? A ni, Alcatraz, Wel, na ni, fel ni wedi sôn am yr agwalau, fel fi nabod y bechgyn yna, a i ddweud y byd, fi wedi clywed mwy o Gymraeg pan ni'n siarad nhw na fyna, na os ni'n clywed nhw ar ei ardd er enghraifft. Mae nhw'n dal, mae plant ifanc dal, pobl ifanc dal yn meddwl amdano fel iaith ysgol, a ddim fel iaith trafod. Fi'n credu mae ysgol yn gwneud ymgyrchu newid hwnna. Fi'n gwybod, o barn personol yn ysgol ni, ni'n gwneud teithiau lle dim byd i wneud gyda unrhyw fath o pwnc yn dyn nhw'n just yn mynd i llefydd o Trysaeth a glan lle, fel bod nhw'n hybu Cymreictod. A mae hwnna'n creu cymuned rhwng y ddisgyblion wedyn, a maen nhw'n defnyddio fe tu fas i'r safle'r ysgol, a maen nhw'n defnyddio fe gyda ffrindiau. Mae'n gweithio. Fi'n cofio mae yna fath o ymgyrch o ceisio gael pobl i greu cymuned bach sy'n cael Gymraeg o Rhyfelyn a'r Cymru, a fi'n cael link-ups lan yn y stands yn Pontypridd am gigs ag ati. Ond bydd yn ddol i gweld sut mae ar ymateb, mae eitha pobl yn ymateb dy'r un yma heddi. So ymlaen ti, Osh, ond ti oedd y pioneer sy'n nath dechrau seithi'r lle, a o'n i'n gwybod nes i, pan nath ni'n gwrdd bron blwyddyn hanner nôl nawr, nes i ddangos cwbl o shots, cwbl roi o'r drones a cwbl o gorfennau nes i ddangos. A ti wir yn meddwl o fi ar profi gwaith, nag ydw ti? O'n i'n meddwl ti ar profi gwaith, ie. Fi ar, that's my secret. Wel, mae'n eich dim ywes, dim fi, action, a went i fel sort o Mini Mussolini yn dweud probably. Wel, beth oedd e fel i seithi Rhondda? Oedd e'n prosiect o fi really wedi cyffroesi fi, achos fel person yn dod o'r ardal, really, o fi fel, fi really yn sic o fel pobl yn rhoi rhyw fath o stereotype ar Rhondda ei hunan, o pobl ddim yn byw yma, pobl y Llundain, pobl o, hyd yn oed y Caerdydd, really, pobl ddim yn Rhondda yn creu delwedd cyhoeddus o Rhondda. So oedd y cyfle i fi yn really gwerthfawr i gallu rhoi stamp fy hunan ar Rhondda, ond hefyd stamp y Rhondda ar Rhondda. Mae teulu fi o Rhondda, so oedd e'n really nice gael y cyfle i roi llais i pobl o Rhondda, yn hytrach na pobl yn dod o tu allan mewn i Rhondda, creu rhywbeth o delwedd ei hunan. Fi'n cofio pan ydyn nhw wedi dechrau bant bod ti'n un o ti'n fwy ifanc a wedyn o Pontypridd. Ond yn briliant. Just y ffaith, un o ti'n ifanc, so bydd golwg ffres ar e. A so'r un peth mae pobl yn dweud wrth i fi gerdded lawr y stryd yn dweud pa mor ffres mae pethau'n edrych, a mae pobl yn gweld y Rhondda yn gwbl wahanol i fel arfer gweld, achos maen nhw'n ffilm o'r terraces, maen nhw'n ffilm yr un hen shot o ben y bwlch a glaw. Mae'r shots yn enwedig heddi o dan, fi'n cofio pan nath ni ffilm o dan Pen Pich. Oedd hwnna'n arbennig. Fi'n credu raglen yma o hoff un fi'n weledol. Just achos oedd e mor amrywiol, os gyda ti y boxing ring, ond gyda ti Pen Pich, gyda ti Parc yn Gelli a pethau fel yna. They're just yn dangos yr amrywiaeth weledol sydd o gael yn y Rhondda, sydd yn great person fel fi, sydd fel camera nerd. Jyst wedi cael t-shirt yn dweud, I love this lens. I have. I love this lens. I am the lens. I'm one with the lens. A oedd un shot yn sefyll mas I fi, o'n i ddim dechrau pan o'ch chi'ch ffilm hwnna, o'n i adre yn cyfeirio Paul Mays I chi, fi'n meddwl chi'ch ffilm ti. Dyna pan oedd y shot yn dda, ti ddim yn dda, mae distraction. Oedd Jordan yn redig I Penrhys sy'n cael cymaint o rep drwg. Erbyn I chi gyrraedd y top, mae'r golygfeydd o Penrhys, lle y slums yn ofyn dweud, lle neb eisiau mynd na, neb eisiau symud na. Mae'r golygfeydd y top yna yn anhygoel, jyst yn edrych ar draws y cwm, ond y ddau ochr. Y vista yn enwedig, chi'n gallu gweld y draws y cwm, mewn golau da, literally golau da, cos oedd e'n very nice. Exactly, Na, ddim greu. Ond i ddim, dim glaw o gwbl yn cyfres ni, a
Mae beth yn glawio yma. Mae beth yn glawio. Thomas Cook, Mae beth yn glawio. Oedd e ddim yn glawio o gwbl pan o'n i'n ffilmo really, sydd yn gret i ni achos oedd e'n cyfle arall i ddangos y cymoedd mewn golau newydd, actual golau. Dwi'n rhaid, achos mae sy'n gymaint o bobl yn neud e'n llwyd ac yn glawio, oh, this is the valleys. Ond mae ddim, mae'n mor brydferth pan ti'n dod o dydd iawn, you know? Mae dad fi was yn dweud, bys i fe ddim yn edrych mor brydferth, os oedd e ddim yn glawio cymaint. So yna'n pyr gwirdd i dangos trwyddo. Exactly, yeah. Un beth arall, oedd yn bender yn dangos trwyddo heddi, oedd yr hiwmor. Mae Iwan a Ben yn neud y taith, a os chi'n dilyn ar Twitter a hefyd ar YouTube, bydd taith Smith yw enw nid Jordan Reid fe nes i wneud camgymeriad o ddweud. Ond mae'r hiwmor yn enwedig fan hyn yn dangos trwyddo. Mae'r un yn bobl ifanc. Ie, hyd yn oed gyda pobl ifanc, jyst tra bod ni'n siarad am gyfres llawn ar hyn o bryd. Oedd y hiwmor gyda ti fel cyflwynydd hefyd yn dda, achos fi'n credu, achos bod ti cyflwynydd newydd. Dim ddim yn cyflwynydd hefyd, mae'n rôl hollol newydd fi'n meddwl. Achos mae pobl yn really hoffi gweld eu hunan ar y sgrin, a mae lot o bobl yn gweld eu hunan yn the tŷ, you know what I mean? Mae'n really refreshing i nhw bod ni ddim yn gweud fel, mae person yma'n darllen sgript, o ti ddim, o ti jyst yn dy hunan, oedd y hiwmor yn dod allan. Na, lost cause os ni'n rhaid i sgript. Ond oedd e'n gret achos mae fe'n dangos, you know, swn i'n trio gweud unrhyw celwydd, swn i'n trio gwneud fel y teledu traddodiadol. Ni jyst yn gweud dyma bywyd go iawn yn y Rhondda, you know, Dwi'n rhaid ddim yn cast, ni wedi castio, ond jyst pobl go iawn yn nhw, a wedyn fel ti'n gweud mae'r hiwmor yn dod naturiol wedyn. So, that's great. Taw fi'n ôl i ti nawr, fel ti'n dysgu mewn, mae fe'n eitha bell i ffwrdd, mae fe dros awr i ffwrdd o fan hyn, mae dal yn cyfri fel y cymoedd. Er bod e yn y dwyrain. Ydy'r un fath o, ydy yn hiwmor plant? Pobl ifanc, neu ydy yn hiwmor... Mae'n gael ti'n plentyn. Neu ydy yn hiwmor cymoedd? Wel, mae ysgol Gwynllywr gyda catchment area enfawr. So mae dyn ni plant o'r cymoedd, mae dyn ni plant yn dod o argreni. Mae yna amrywiaeth enfawr dyn ni. Fan hyn, mae pawb yn dod o'r un ardal. Dwi ddim yr un peth, ond pan chi'n trafod gyda rai plant yn dod o'r cymoedd, mae yna fath o uniaith fyna. Fi'n credu un o'r peth mwyaf diddorol yw pan mae plant yn darganfod o le fi'n dod, maen nhw'n mynd from the Rhondda. Wow. That's far that, isn't it? Achos fi'n dysgu Saesneg, maen nhw'n siarad i fi yn Saesneg. Mynd achos bod nhw'n yn gadael unrhyw siarad. Nice pull back fyna. Wel, fel o'n i siarad â Rachel, mae hi'n dod o Tynewydd, a fi'n dod Treorchi, a mae bob fi'n dweud, it's rough up there, a maen nhw'n dweud, it's rough down there. But it's posh and forth. Posh and forth, In posh and ponty, so it's fine. A wedyn fi'n byw right lan y top, right? It's rough up there. Mae'r fel dweud, mae'r hiwmor, o'n i'n sa'n siarad lot yn y raglen heno, achos o'n i... Dim angen y pobl achos yn nhw mor ddoniol, oedd dim angen i fi dweud dim byd o gwbl. A hefyd, yn ymwedig gyda Jordan, o'n i'n absolutely shattered yn trio bocsio a siarad fi'n amser, os mae'n bwrw gael. Mae'n erious rhaid ti mewn sefyllfa gyda'r cymeriadau, bingo, y ti'n shattered, boxing, y ti'n shattered. A hefyd, oedd y bingo a'r bocsio ar yr un diwrnod. Pan o'n i'n ffilmo, felly o'n i wedi blin o lan erbyn y diwedd. Pan o'n i wedi dechrau hwn, oedd o'n yn beth ti'n meddwl oedd y cyfres yn mynd i fod? Ddim o gwbl. O'n i'n gobeithio jyst cael yr Rhondda ar y sgrin a rhoi ongl bositif fe. A ni'n meddwl, mae'n greu, ond o'n i'n sioct. O'n i ddim yn meddwl bys y fe yn edrych mor brydferth, no offence. Oedd e yn, mae fe'n edrych yn stunning. A hefyd, oedd e lot mwy doniol yn beth ni'n disgwyl. Just achos y pobl naturiol, oedd e pobl iawn, you know? A hefyd, nes i, fi'n bod yma, nes i ddysgu cymaint o beth yn newydd am y Rhondda. A di Sadwrn nes i lawr, o'n i'n gwylio, ro'n i'n cerdded adre trwy'r gwlis, achos yn rhaid fi, oedd i mor fed up o siarad i bobl yn ei mas am 5 awr, a nhw gyd yn dweud yn beth, ni wedi dysgu pethau, mae fe'n edrych yn gret, a maen nhw'n chwerthu'n lot. A dyna, maen nhw'n berffaith i ddangos y cymryd fel o'n i eisiau dangos e. Na, fi'n cytuno, mae'n gred. Achos oedd e fel, pan ni'n ffilm o pobl arall, o'n i'n fel, dylen ni gweud nhw'n hwn? Na, jyst let it happen. Dyna beth sy'n digwydd, really. Just bywyd, literally bywyd go iawn nhw e. Fi'n cofio dy Iwan, oedd nath hen ferw dechrau siarad i ni.
a roedd fi'n meddwl oedd e'n nabod hi, a roedd e'n meddwl ond fi'n nabod hi, ond oedd hi jyst dechrau siarad ni yng nghanol y shot yn Phil Dale. Yeah. Dim ond i'n gwybod beth o'n i'n siarad am. Yeah, so gymaint o pobl, what are you doing? What are you filming? Gweithio. Homes in the Hammer. For me, camera crew, not there. Homes in the Hammer. Nothing else. Pob diwrnod. Yeah. Same guy. Wel, yn dilyn y trywydd yna, wrthnos nesaf, fydda i ddim yna, achos dwi'n mynd ar gwyliau i Sbaen. Ond, fydd ymrawd yna, yr un sy'n dal y camera, rwy'n nod os ti'n dal y camera, Dan. Yna fe. Dal y camera. Ie. A bydde, mae fe lawr yn ychydig tu allan yr Rhondda, ond mae mam i, mae hi'n ddeuol, felly mae fi'n mynd i gael ongl ychydig wahanol o pobl sy'n am parti ymddeuol. Mam, yn gofyn iddyn nhw be maen nhw'n meddwl o gyfres, a be maen nhw'n meddwl o'r gyfres mor belled, a be maen nhw'n disgwyl o gweddill y gyfres. Felly os chi eisiau gwylio, os nesaf, 9:09, pobl Rhondda, Rhaglen 4. Hefyd fydd yna surprise sketch yn dod mas hefyd, fydd yn mynd ar YouTube eto, rhaid chi aros i weld beth yw hwnna. A wedyn syth ar ôl 10:00 fydd Periscope, gobeithio ar amser, efo wifi gwell yna beth sydd ni, yn syth ar ôl am 10:00 wrth nesaf. A gobeithio bod hwnnw'n mwynhau. Diolch yn fawr.